Autonomous Council under along jitu registered kedo ba jitu tax kelongbom aphan an nelitum kepasungdun nangji athai ave. Athe departmentally Karbi Anglong Autonomous Council jongsi tax longbom pote nelitum kepudunji athai ave. Puvoiphit seta jongsi laso angbong ningje nangkok ko mining punon, selam le, koila punon, sangti punoi, ba arlong punoi, jikunu abos ason setame jongsi illegal basis pote nelitum ke action po. Labang ke ahok alam, illegal basis pulote lake nelitum pen chingvai nangkokpo pen nelitum on the spot inquiry ji. On the spot inquiry ji, on the spot jongsi jikunu kagos, jikunu aron ateng pen kali pu an abang nelitum ke, nelitum abang ke lake ingsai nangkok tahai. Mo arnisi abang ke itum ingsai nangkok tahai. Te non nelitum barpo on the spot nelitum damji. Spot kedam pensi longlok lo pote labang ke nelitum chingvai nangkokpo labang. Arlong punoi, sangti punoi, ba jikunu aso ahormu punoi, illegal basis pu an ke nelitum ke action po. Illegal basis an ke otpo. Illegal kedokok ahormu an abang ke. Legal akam an nelitum chorodunpo. Che keklem mesenlo, choro parpiklo, alangtum aphan chorodunpo. Seta illegal pu an chopha ateng pen nanglitum pherangke, ai kehoi atum nangchetongdun apot, nanglitum do-an apherangke neli amen pu-et-edetpo, lasi do-an apherangke aphan tame neli ahin pen nanglitum aphan jut-in-e pin ahirjume nangpilo, kardom. Pini kechengsi nelitum press meet kedo nangkok mate Karbi Anglong angkangpi arat aphan kepachini nangkok lahelo. Nelitum asong International Human Rights Council pulo, International Human Rights Council asong abang ke yok kachinilo, national pulote lake India angkang lo bonta international pulote lake pirthe adang. Laso abang ke pirthe adang along vangbom, vangbom, vangbom abang ke neli penang an apor ahut neli amen pupelo, seta inut kethek ser, inut kethek keding Karbi Anglong asong japo lo, alangli along neli prai ni 16 bak neli Delhi dodun, haladak si International Human Rights Council a-leader atum ta vanglo, neliphan nelitum chingki chethanlo, amatsi neli mesen labangso, laso theklongsi kedamtang ningkan 7 aphrang, kedamtang ningkan 7 aphrang pensi mesen pu neli theklongsi laso asong aphan neli important ulo. Amatsi aphi abang ke nelitum chingvai, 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 chingvai pen nelitum laso asong aphan registered lo, nelitum Mumbai si registered. India angkangpi abang ke headquarter ke Mumbai lo. Lapen pirthe adang pen abang ke United States of America, USA lo. Pirthe adang pen abang ke United States of America, USA alongsi dolo headquarter, India angkang abang ke Mumbai si dolo. Te Mumbai damlo pulote nangtum lason chiniji, ilitum office along abang ke Raj Chamber. Jikunu ambassador, jikunu agari ta nanglitum aphan nangpondetpo hadak. Raj Chamber damji pulote. Mumbai Raj Chamber ke ilitum headquarter lo, ilitum office lo. Lasi nelitum register lo, register det pen chu kedamtang tarik 5 October achiklo 2023 abangsi nelitum register lo. Lapen pining an abang ke ningkan kethom prai lerai an nanglelo. Lasi nelitum labangso kechengsi la kadokave chini si keme halaso nelitum aphan centrally Mumbai pen nelitum aphan form nangpilo. Lahenlo kechengsi form lasi form fill up nangkoklo, la abang ke form lo lake. Nelitum kechengsi arpu chethap unji pulote lahenlo. Lake form nangpilo. Lapen adunthu abang ke nelitum aphan la International Human Rights Council Karbi Anglong District Board labangso a-writing pad nelitum aphan hukum nangpilo, la writing pad, la nelitum writing pad lo. Lapen neliphan Mumbai pensi appointment nangpilo, International Human Rights Council a-president neliphan arpu nangpilo. Lahenlo neliphan appointment letter nangpilo, ho Mumbai pensi appointment letter nangpilo. Lahenlo. Lapen labang ke certificate lo, ta Mumbai pensi neliphan pilo headquarter pen certificate neliphan nangpilo. Lasi lahenlo. Lasi laso aphuthak along keklem nangji. Kopusonsi keklem nangji pulote laso aphuthak alongsi non nelitum chingvailo, chingvaibom, chingvaibom abang ke nelitum penang an dak Karbi Anglong along penang an nelitum members dolo non. Nelitum bang 3000 bak an member paplengsi kam klemji pulo. Seta non ke an plengplelang seta nelitum kam chengbompo. Si pini pen kechengsi, pini kechengsi abang ke pini tarik 24 November achiklo 2025. Kechengsi nelitum kedeng abang ke Karbi Anglong hako ason lirseng sang padunang pu labangso aphuthak ensi nelitum thengpi arong ke-e pangcheng. Kechengsi block office edamlo, aphi nelitum post office along elo, lasonsi along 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 nelitum thengpi ke-e kechengsi nelitum thengpi ke-e abangsi kedeng ponlo. Non pini kechengsi kedeng ponlo. Lapen kevangjilang ahut abangke nelitum lahelo. Chinisi keme nelitum abangke, nelitum asong ke political party kali. Eta political party do-an aphan tame nelitum ke badha ave. Kaprek aphan ta ajat ta puponpe, ningje ponpe, nelitum asong abangke muthote politics alam abangke chethanthe, nelitum politics asong kali. Nelitum ke international pulo, International Human Rights Council. Aron ateng nelitum hadak nangkepaklem ke neli mo gari along a-board do, la gari board along ke penang nelitum uthai tame. So neli gari along a-board abangke lahelo, arpu nangkepi abangke nelitum Karbi Anglong district aphan abangke Civil Liabilities Department. Plus nelitum klem nangpo. Je department atum komane service appointment lo, sakuri appointment lo, mane voreng varsai longlo. Laso voreng varsai pen dormaha chobom sita, painong chodengbom sita, a-duty jongsi chedamdedet pulote nelitum legal action enponpo labangke all Karbi Anglong district tame, nelitum labangke laso langponpo. Ahok ahak genuine jitu ahok ahak keklemvek aphan kechok lapen kechokche abang nelitum ingsai nangkok labangke non apor. Athe department atangka, government atangka, atangka yoi phangno longle, phangno nangle. Nangliphan si appointment, departmentally appointment nangpidet puta nangli kam ateng chiklem nang. Ai dolang Karbi Anglong, ilitum Karbi Anglong atok anu damsi ilitum la kepachingthur aphan bidi keme, lam keme, jakong keme un-an abang ilitum Karbi Anglong arat kedukdet kachingthur un-edet arat aphan pachingthurji aphan ilitum bor-ipon lonang. Lasi la neli inutvet kali, ilitum song do, ilitum song along penang an songja dolo, ilitum dam rappet, klem rappet nang, neli inutvet akam lake chok kali, party akam, rat akam apot keme aphan an ilitum Karbi Anglong arat kachingthur apharman aphan ta klempon lonang. Langdam lonang. Komatsi kopima. Education Department tame ilitum langnang. Ke-ongdung appointment pilo. Non neli kachini ateng pute non da neli clear jelo, mo arnisi nangpa-clear-po. Ke-ongdung Karbi Anglong master, LP master, ME master ke-ongdung appointment pilo. Laso angbong pen neli approve paklang thek non mata. Ke-ongdung a-master amatsi, ke-ongdung a-teacher amatsi duty chedamde. Lason dopik, hadak abangke ake bi ahi pusi, avu ahi, abi ahi, school hem along abang, pu dormoha abangke, bainong abangke achiklo vang ta chedeng chedengpo. Lapuson approve ta neli ke-ongdung penang an longlo, lahai ta non ilitum angton de survey jokji. Survey nangkokji. Hadak osomar ke non muruilo. Halaso school along osomar muruilo. Neli school amen pelo pini. Ta haladak school along, hadak LP school along abangke osomar abang halaso area along, area along abangke osomar atum muruilo. Student dolo, a-teacher. Konane abangke 3000 bak dormoha pilokpo, dormoha abang 70,000. 3000 bak dormoha pikanglokpo, 5000 bak dormoha pikanglokpo, hala abanglo bi ahi karkok nangji, vo ahi karkok nangji, hala abanglo. Hala abang dormoha chodenglok vangve. Kedoji abang Golaghat, Guwahati, Bogaghat, Jorhat, Tinsukia, dak abangke duty abangke chevangve. Lason ke-ongdung neli approve longlo, lasi pini Karbi Anglong arat tame aphan tame neli pachinilo, je lahai abangke legal akam an klem nangji. Illegal akam abangke klem nangne, lasi kadokave aphan neli chinilo, ke-ongdung department along arpu kedo, avoreng anghoi kedo atum an abangke nangmethang methang a-duty chedam so de mesenji pusi neli kadokave pini kachiningri kardom. Pupe. Nelitum abangke rat si kachari, rat aphan akimi aphan si klem apot, sita aning abang hang nangji. Aning si hang pulote nelitum abangke lo thek-o nangji pu abang nelitum along ke puponpik, laso abang condition ave. Lo thek thekthe sita kethek atum ta dukpiklo, kethekthe atum ta dukpiklo, la nelitum puponpik. Ante, khei kaprek atum ta la. Kaprek kaprek khei atum ta dodunji pule dodun long. Ta la aron ateng follow nangpo. International human rights ya bostu lo. La abangke follow nangpo, akhei kaprek atum ta dodun long. Okay, mane Karbi Anglong along, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen Dima Hasao, longri kethom non mane neli amei pulang, lasi la bang angsong directive ateng abangke ajat akhei ajat dhorom dodun long. Ajat adhorom mo pen neli pelo. Ajat adhorom, ajat akhei ta dodun long, ajat aparty ta dodun long, ta ke party kali ke. Hala abangke international atum bor-ipo pulo neli kachini ateng abangke dak Karbi Anglong si latum amahang pathek. Hala abangke Karbi Anglong si amahang pathek pusi lake avedet ta un, dokok ta un, virdet ta un, virvedet ta un. So non abangke neli ke mo pen paklanglo neli certificate. Mumbai pensi register lo la certificate paklanglo. Mo pen certificate dolo, la neliphan appointment letter lo president. Sini lake Mumbai pensi aphan appointment lo. Lake future ekai dotik apharman. Labangso asong along doji pute ekai dotik labangke netum ke political atum ason ningkan pho ason kali. Mane dothektik. Jongsi nangli klem chokchedet ta nangliphan expel det tahai. Hala asong deng abang do. Seta chokli mat an angbong abangke nangli kaidingpi. Ke laso asong along ke pho jongsi nangkachejok ta nangli kaidingpi dolongpo labangke. Itum bor-ipo, kilu kilom ko, kethek kethekthe anta nelitum along do-etlo lapen rat along an kachingthurthe arat athengno nelitum kedamji aphan bor-ipo. Haladak kepachingthurji aphan, lam keme, kam keme un-an kethan damji aphan nelitum bor-ipo. Lapen drugs pen chepajok nangpo, ganja pen chepajok nangpo, hor pen chepajok nangpo, lahai joksi nangkaidingji pu abang nelitum than damji aphan barpo. Lasi pini nelitum atum aphan chohanglo, nangtum kevang pen ning arongpiklo, choro parpiklo nanglitum aphan, nelitum apor tek pen chohang pen, apor tek pen pali dun thai apot nangtum aphan chorolo. Department, 30 department along sitame ilitum karjuji adhikar do. Je pining aningkan apharman aphan isi a-department along ko-an poisa si nangli. Lapen kakhoros ko-an. Ilitum karjuji aron do, karjuji adhikar do ilitum abangke. Lasi a-department tin aphanta ilitum karjuji aphan non chesiklo, lapen arnisi arni nangkok tahai, athe department aphan poisa nangkele pen keklem ko-an do. Lapen ilitum arni chinisi keme. Nelitum chinisi keme, la chinilo pote lahelo, nelitum akenang ba lang lang ya. Lapen dothulang, non nelitum keklem thuji abang lahelo. Non ove kimi, kachingthurmi ove atum ke-ongdung amethang apran kachepalukson pen chenglok. Labangso komane hor kejun, ganja kemong, drugs kecho, lapu hai ke-ongdung Karbi Anglong along amethang apran kachepalukson dopiklo lasi. Ilitum Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong ariso ejang kethurmi ove kimi aphan ilitum labangso lason kechokche pu ilitum than dam abang, than abang avedet apotlo. Laso apotsi penang an atum cho nangchodet tahai mene. Lasi ilitum abangke lahai abang ta ilitum kethan dam nangji, ilitum abang arpu do, kenangsot do. Lapen rong angkang arlo kachingthur, lapen kachingthurthe. Komat arong, komat alongri, komat a-constituency alongsi an chingthur ma chingthurthe. Labangso ilitum angton pen kelang damji aphan ilitum along arpu nangpek tanglo. Lapen ilitum aphan jongsi kechok lapen kechokche pangthek pame pen, kechokche pangthek pame pen ta ilitum aphan jongsi ahisap nang-en-e, ilitum aphan jongsi nangphere dorde, ilitum aphan jongsi nangchiki dorde, ilitum aphan jongsi nangchingki dorde le pute, ilitum abangke sai jokje abangke, ilitum a-advocate Supreme Court bang 13 bak ilitum advocate do, ilitum advocate si bang Supreme Court si ingsai. Athe Karbi Anglong district non amat ke ilitum advocate avelang. Ilitum advocate avelang apotsi bang hadak pen hukum nangpilo, jikunu any accident labangke Supreme Court le nang-place dun. Nangtum matro photo amen tok oi, a photo nangthai noi, WhatsApp nangthai dun, case nelitum dak Supreme Court pen tum pima klem nelitum klem. Lapusonsi ilitum aphan hukum dolo, te lale lasonsi keklemji pu alam kali, si akenangsot pulote klem nangkok tahai pu abang ta, hala abang ta chethan pon nangkok. Lapen nelitum asong along jongsi doji pulote la, komane jongsi aning hang pulote, nelitum by force kali, jobordosti kali, jongsi nelitum asong along doji pulote, labang ta pachinisi keme, arta abang ningkan 20 aphi, ningkan 20 aphi arta pen kedolongpo, lapen ha ningkan 75 sari kuri an, la-an ta dolonglo. Lapen ajat akhei tame, ajat adhorom tame nangdodun longlo. Nelitum khei lapen dhorom pupe. Ajat organization tame, ajat political party tame, nelitum ke political party kalidet apotsi ajat asong ta dun tame. Dak seta nelitum achatai along, International Human Rights Council labangso achatai along abangke nelitum politics alam ningje longle. Dak nelitum clear lo. Kadokave Karbi Anglong arat aphan ta pachinilo, nelitum asong along doji pulote dunoi, do tame, sita politics alam ke ningje longle. Dak pen chekak, dak nelitum asong pen chekak dak ke nangtum badha ave. Kopi asong along ma kechiklem doji, nanglitum aron ateng pen chiklem unoi, la nelitum badha ave. Sita dak abang ke nelitum politics alam ningje longle, na clear lo ko, laso pen aphi nanglitum identity card longpo. Identity card longpo, ningkan kethom aphan nanglitum identity card longji, ningkan kethom aphi ako puthot nanglitum aphan identity card, ako mature identity card ako nangpijipo. Lasi lahelo nanglitum dodunji atum anta, jongsi komane dodunji pulote dodun detlo. Lapen nelitum badha ave, si neli pini ladak Karbi Anglong District Board a President kachikronglo, nelimen Rajen Bey, si thekthedet pusita neli kethek lapu kali, seta nanglitum kadokave Karbi Anglong ar kethe keding, kethek kere atum apharman neli registered vanpilo, nanglitum komat ma keklemji neli badha ave, neli laso arpu kedover nangji lapu kali, komane laso arpu kedover nangji pu kali, nanglitum kethek kere atum si nangbarlo pulote nanglitum laso asong along klem longji, ata klem tame, neli le mate pini arnisi abang neli si non mat mai pu dolo, lasi nanglitum aphan neli kechengsi nangchoningrilo, nalo je Karbi Anglong angkangpi kedukdet arat aphan kepachingthurji aphan.